Hey, ki ve dir, korek? Zordi, mo anvi koz lor bann dimoun ki kouma mwa, kouma dir, kan to fail, to et mari hard on yourself, e mo anvi koz lor dan ki bann sitiasion eski to bizin met dir ar tomem, e dan ki bann sitiasion kot to bizin relax inpe ek be inpe pli soft avek tomem. Si to inpe kouma mwa, se to ena anvi improve dan to lavi e petet to'nn desid fer enn zafer, to'nn fini fer enn plan, we, ale zordi, dizon, mo pa pou manz okenn junk food, sipa ki. Apre, finalman, kan to fer li, kan to manze, me to mari beat yourself up e lerla to give up. Ou to feel ki to bizin beat yourself up pou to motiv tomem, pou to kapav fer zafer la. Ena enn plas pou sa, me selman sa negative push motivation la, li pa tro sustainable e ena enn meyer alternatif ki mo pou koze pandan sa video la. Erer ki nou fer souvan, se ke nou plan extra bien pou nou bann success. Donk, to fini fer enn plan, to dir koumsa, we, zordi mo fer sa, dan enn semenn, enn mwa, 3 mwa, 6 mwa, enn an, tousala pou arive. Me tousala, li assume, kouma dir, enn best case scenario. Me to bizin realize ki to, twa, on a day-to-day basis, be to pa toultan at your best. To, kouma dir, on a spectrum, kot ena to worst, apre ena to best, ek the average of that, se twa. E li pou koumsa toutlong to lavi. Enn dimoun ki enn mari high achiever, be se enn dimoun ki so average higher. Li osi ena enn range kot, kouma dir, li perform. Li osi ena enn minimum, li osi ena, kouma dir, enn peak, me li pa toultan at so peak. Me se zis ki parfwa nou trouv dimoun la telman lwin, to dir koumsa, e, be, li paret mari serye, be ofet sa se so average. Me kouma to ogmant to average tigit, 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 se kan to et realistik dan to bann goal. Si to pe set tomem enn goal, to pe dir koumsa, we, apartir zordi, kouma to fer enn sweeping declaration, fini net, to pa pou tous sa ditou, swa to pa pou fer sa, ou, kouma dir, we, dizon to desid pou aprann, we, apartir zordi, mo aprann 2 zertan, 3 zertan par zour, for sure, swa si to zet to pake sigaret, to dir to pa pou fime, sipa, tou sa bann zafer la, me li pa pou marse, parski demin, to pou ankor tomem, apre demin, to pou ankor tomem. Kan motivasion la pou die down, be to pou ankor tomem. Alor, kouma eski to fer pou to sustain sa kalite devlopman la over a long period of time? Me premie step, se to realize ki li pou pran letan. Si li pran twa boukou lane pou to build up sa habit la, to bizin konpran ki li pou pran twa boukou letan pou to aret li. Li pa pran twa otan, mem kantite lane, si to ena bann stratezi pou fer li, to kapav akseler li. Definitivman, li pa pran twa otan kantite letan, me li pa pou ariv dan enn zour, enn semenn, ou kouma dir, mem enn de mwa. Li pou pran twa letan, li pou pran twa boukou self-knowledge apropo tomem, kot to bann strength, kot to bann weaknesses, e sa, devlop sa self-awareness la ki to bizin fer avek letan pou to kone, be, kot to ete la, eski to at your lower oubien eski to at your higher? Enn moman. Donk, premie step, se kone ki sa pou pran letan. Deziem step, se konesan ki sa pou pran letan, be to bizin konpran osi ki to pou varye. Donk, to minimum goal ki to pe set, li bizin pran an konsiderasion sa, e to met enn goal ki, dizon, poz tomem lakestion, sa goal ki to pe mete la, eski to kapav sustain sa 2, 3 an? Si to pa pe kapav, be, savedir to bizin diminie li. Mo'nn fer lexperyans la, mwa mem, mo'nn trouve ki li boukou pli bon to set enn minimum goal ki telman tigit ki li, kouma dir, li feel beneath you. Kot, kouma dir, to dir, e, be, gaspiyaz mo fer sa. Me li plis enn zafer mantal ki li enn zafer anything else. Pou mwa, resaman, mo'nn fer enn minimum goal de, mo fer 30 jumping jacks par zour. E bann zour kot mo feel better, se lerla mo fer enn ti workout. Be, ena mari boukou zour kot, kouma dir, mo pa ok, mo pa bien, be mo zis fer jumping jacks la. Me li pa pe fer Onetman, li pa fer okenn sanzman dan to lekor, ha, to fer 30 jumping jacks dan enn zour. Me selman dan mo mantal, sa inn fer enn mari diferans, parski mo pa'nn break the streak. Mo kone ki, koumadir, mo'nn still show up. E bann zour kot mo ti pe santi mwa inpe pli bien apre sa, be mo'nn fer bann mari bon workout, e kan mo'nn look back, be mo'nn mari happy ki mo'nn at least show up. To konpran? Ti ena enn zour kot mo ti sipoze aprann, e mo pa'nn aprann, mo'nn santi mwa mal. Me ti ena enn lot zour kot mo ti sipoze aprann, mo'nn zis ouver liv la, mo'nn get bann paz la, mo pa'nn konpran nanye, mo'nn sey lir, nanye pa pe rant dan latet, mo'nn get li pandan 5 minit, mo'nn referm mo liv, me still, li, koumadir, 5 minit, mo'nn still show up, to pe konpran? Mo pa'nn aprann nanye, me mantalman, sa ed twa pou to build up for the future. E se koumsa ki, koumadir, to sanz to persepsion de tomem. Se to bann belief, li pou drive to bann aksion, me to bann aksion osi drive to bann belief. Be kan to bann aksion, to set li at a minimum e to fer tigit, tigit, be to pe montre to lespri, to pe dir li, e ok, to build confidence ladan. Ek over time, to koumans trouv enn vre sanzman. Kouma to fer tomem krwar sa. E se koumsa ki to pou fer progre. Donk, zis pou revinn a tit la, ki kan eski to bizin go hard e kan to bizin go soft, se on a daily basis, kan to ena pou fer zafer la, ou kan to ena pou pa fer li, si to desid pou aret enn kiksoz, se la ki to bizin go hard on the action. Fer kouma to ena enn goal, to deside, sa se to minimum, to go hard on the action. At least to show up, ok? At least to show up. Me selman, fer kouma dir, to relapse e to ti desid pa manz junk food, pa manz disik, ou to ti desid, kouma dir, pa fime ou pa get fim porno, tou sa bann zafer la. Me di moman to relapse, la, to bizin flip the script. La, to bizin aret pini tomem. La, to bizin go full on, develop self-compassion pou tomem. E koumsa, to pou grandi boukou pli vit si to resi dan sa bann moman de febles la. To dir tomem, "Hey, okay, it's part of the process. I'm still going to try to do better demin. It's fine." Parski to kone ki li pou pran letan. To kone ki se pa enn zafer ki arive di zour o landime. Parski to lespri, just like anything else, li pa mars, kouma dir, enn deklik. Zis akoz to konpran enn zafer, pa vedir ki to pou kapav aplik li instantaneman. Li pou pran letan. Me seki inportan, se zefor. As long as, kouma dir, to pe eseye, to pe fer zefor la, be over a long period of time, to ena enn direksion, to pe fer bann pa dan sa direksion la, be to pou bouz dan sa direksion la e to pou arive. To konpran? To pou arive, me li pou pran letan. Donk, kan to relapse, to bizin go really self-compassionate avek tomem e pa beat yourself up, pa pini tomem e to move on depi sa evennman la pli vit ki to kav. To asize, to ekrir sipa ki, me to pa, kouma dir, kontign dwell lor la mem, parski pou ena boukou plis koumsa. Donk, to bizin antisip, to bizin, sa erer ki, kouma dir, nou fer. Nou plan for success, me nou pa plan pou bann failures ki asosie avek li. Ek nou panse ki, parfwa, zis akoz to'nn konpran enn zafer lozikman, ki li'nn fini vinn dan to internal being la. Me li pa vre. Zis akoz to kone junk food pa bon, pa vedir ki to pou manze. Zis akoz to kone sigaret pa bon, pa vedir ki to pou aret fime enn sel kout. Li pa mars koumsa. Nou bann imin, nou pa zis rasionel, nou osi bann emotional beings. E to bann lemosion, seki arive otour twa, li pou inflians to leta. Me se an konesans de tousala e an devlopan awareness e self-knowledge lor tomem, kot to kone, hey, korek, be inn ariv mwa sa, mo inpe pli susceptible right now, donk mo bizin pli careful. Sa se the goal ki to bizin strive towards, kot to koumans rekonet bann moman kot to pou plis triggered parfwa, si to pe rod aret enn zafer, ou bann moman kot, koumadir, to pou gagn plis pares si to pe rod fer enn zafer. E to esey plan around that. Si, koumadir, to'nn desid pou aprann ou workout e to ena enn zour kot to mari bizi, be to pe kone sa zour la pe vini, pa kone si to ena enn maryaz ou whatever, to al kanpe, be to plan around that. Si to pe kav lir enn kiksoz dan to portab, mem 5 minit par zour, to'nn fer nek 10 push-up, 30 jumping jacks, zis samem, be li konte. Li konte dan to lespri for the long run. Donk, se sa ki mo pwin. You should go hard on yourself on a day-to-day basis kan to pe desid fer zafer la ou to pe rod stay away from it. Me di moman ki, koumadir, to'nn relapse, ou to pa'nn fer seki to sipoze fer, to be self-compassionate e to move on, parski to pou kontign try. As long as you keep trying, to ena enn sans pou vinn enn dimoun better. Me di moman ki to'nn arete, be savedir ki fini la, to'nn aksepte to fate, e sa ki erer la, ofet. Sa ki vre erer la. To kav fer enn kaka, to kav fer enn mari kaka. Me tan ki, koumadir, to dir to mem, "Hey, I will be better." Koumadir, to take the next step, ale, eseye, zefor, be to pou arive e vremem to pou improve. Me li pran letan. Bon, mersi pou to pasians e mersi to pe ekout mwa. Rapel bien, nanye seki to fer pa al dan vid. Ale, ciao.